Siyara Yuhúna, rukú 6, ayat 22 ottú lóti 59. Aññí zibonor ruthi. Tarfoddin doriyar oinno hañsat ze manúic ókkol tíai accíl, tará dekédde héçe ekkán noo baade ar honó noo nuaccíl. Ar Ísa íbar ummot ókkolór fúañti yó noot mazé nóuçé, kintu siríf íbar ummot ókkol giyé. Tói baade kessú noo ókkol Tibiriyasottú ói zagar hañsé aiccé, zeçé Ísaye Alla Malikor cúkuriya gorí manúicoré ruthi hábaiyé. Zeéñtte manúic ókkolé Ísa edde íbar ummot ókkolóre éi zagat nái de deikké, tará noo ókkol loiyóre Kafarnahúmot Ísare tuaitó giyé. Ar zeéñtte tará Ísare doriyar hañsat tuai faiyé, tará íbaré hoóil, Rabí, tuñí eçé hoóñtte aiccó? Ísa taráre zuab di hoóil, Aññí tuáñráre sóiyi sóiyi hoóir, tuáñra añár keramoti ham ókkol dekíyoré tuódde noó, kintu tuáñra fet bóri ruthi hái faijjó dé hétolla. Borbad zagói dé hánálla ham nogoijjó, kintu ze hána borbad noza, edde ofúrani zibon de, ar ze hána manúicor fuaye tuáñráre dibou, hé hánálla ham goró. Kiyólla hoilé, Alla Bafe híbar uore muúar mari diyé. Yíanolla tará Ísattú fusár gorédde, Tóile Allar ham goríbolla añáráttu ki gorá foribóu? Ísa taráre zuab di hoóil, Allaye zaré di feçáiye, híbar uore iman anón óilde Allar ham. Tarfore tará Ísare hoódde, Tóile tuñí ki keramoti ham daháiba, zenó añára dekíyoré tuáñre biccác gorí fari? Tuñí ki ham goríba? Añárar bafdada ókkole horbolla moidanot manná háiye. Pak kitabot zeilla leikká asé, Allaye taráre háibolla assanottú ruthi diyé. Ísa taráre hoóil, Aññí tuáñráre sóiyi sóiyi hoóir, Musáye tuáñráre assanottú ruthi diyé dé noó, kintu añár Bafe assanottú sóiyi ruthi tuáñráre diyé. Assanottú ai zibáye manúicoré zibon de, híba óilde Allaye diyé dé ruthi. Tarfore tará íbaré hoódde, Malik, é ruthi añáráre hámicá do. Ísa taráre hoóil, Aññí hé zibonor ruthi, ze añár hañsé aiyé, tattú honódin búk nólagibóu, ar ze añár uore iman ané, tattú honódin tirác nólagibóu. Aññí tuáñráre hoiyí, tuáñra añáre dekó, kintu toóu tuáñra iman nóano. Zedún añáre Bafe de, iín beggún añár hañsé aibóu, ar ze añár hañsé aibóu, aññí taré honódin baáre félai nodiyúm. Kiyólla hoilé, aññí bíyostottú lami aiccí dé, añár nizor issá mozin goríbolla noó, kintu zibáye añáre di feçáiye, híbar issá mozin goríbolla. Ar zibáye añáre di feçáiye, hé Bafor issá óilde yían, zedún híbaye añáre diyé, iín beggúnoré nahárai, kintu zenó akéri dinot iínoré ziañta gorí tulí. Edde yián óilde híbar issá, zibáye añáre di feçáiye. Ze fuaré deikké edde híbar uore iman ainné, te zenó ofúrani zibon fa, ar aññí taré kiyamotor din ziañta gorí tulíyum. Hétunot Yuhúdi ókkolé íbar hotát bokaboki gorá cúru goijjé. Kiyólla hoilé íbaye hoiyé dé, aññí óilam dé hé ruthi, ze ruthi bíyostottú lami aiccé. Baade tará hoódde, Ibá ki Yusúfor fua Ísa noó, zar bafmaré añára siní? Ar ibáye keéngorí hoódde aññí bíyostottú lami aiccí? Tarfore Ísa zuab di taráre hoóil, Tuáñrár bútore bokaboki nogoijjó. Añár Baf zibáye añáre di feçáiye, híbaye thani nuaníle kiyó añár hañsé aái nofaríbou. Ar aññí taré kiyamotor din ziañta gorí tulíyum. Nobi ókkolor pak kitabot leká asé, tará beggún Allar hañsóttu cíkka faibóu. Ze kiyó Bafor hañsóttu fúni cíkka faiyé, te añár hañsé aiyé. Honíkkiye Baforé nódeké, kintu ze Allar hañsóttu aiccé, híbaye Baforé deikké. Aññí tuáñráre sóiyi sóiyi hoóir, ze añár uore iman ainné, tattú ofúrani zibon asé. Aññí zibonor ruthi. Tuáñrár bafdada ókkolé faári zagat manná háiye, ar toóu tará mori giyói. Kintu ibá óilde hé ruthi, zibá bíyostottú lami aiccé, zenó maincé ibáre hái nomore. Aññí óilam dé hé zibonor ruthi, zibá bíyostottú lami aiccé. Ze kiyó e ruthi ibá há, te hámicálla basi tákibou. Ar ze ruthi aññí diyúm, ibá óilde añár gussó, ziyán duniyair maincór zibonollá diya óibou. E hotá fúni Yohúdi ókkole matamati diyóre hoódde, E manúic ibáye keéngorí añáráre íbar gusso háibolla dibou? Tarfore Ísa taráre hoóil, Aññí tuáñráre sóiyi sóiyi hoóir, zetún foijjónto tuáñra Manúicor Fuar gusso ar híbar lou nóho, tuáñráttu zibon nái. Ze añár gusso edde añár lou há, tattú ofúrani zibon asé. Ar aññí taré kiyamotor din ziañta gorí tuliyúm. Kiyólla hoilé, añár gusso óilde sóiyi hána, ar añár lou óilde sóiyi háibar faní. Ze añár gusso edde lou há, te añár bútore tákibou, ar aññí tar bútore tákiyum. Zendila ziañta Bafe añáre difeçáiye, ar híbar duará aññí basi así, héndila ze añáre háibou, te yó añár duará ziañta tákibou. Híba óilde hé ruthi, zibá biyóstottú lami aiccé. Ar tuáñrár bafdada ókkole hái edde mori giyói de héndila ruthi noó. Kintu ze hé ruthi háibou, te hámicálla ziañta tákibou. Ísaye mozolíc hánat e hotá iín hoóil, zendila Kafarnahómot cíkka diíl.